i pačeto, kad se sad spoji s ovim mesom, idemo mi po mesu. Gledaj, uzimamo ovaj jedan, vidimo. Vidi, gledaj. Evo ide tu. Opa. Ćemo na pola. Gledaj, tu. Unutra. Zamotamo. Ovako. Ovako. A to je gdje da trebamo kućati nešto šatove? Može samo onako napraviti na onome... Tako, gdje ćemo peći? I na onim štapićima za ražnjiče. No, moramo na vrtiru. I? Mora i na tavi, ali jedan po jedan. To je tvoja boja. Idemo. Sjedi se sve. Svi okusi su tu. Ovo morate probati. Share, like, subscribe. Pišite nam kak je ispalo. Sve znamo. A mi idemo spavati. Mi da spavamo. Jer je već noć. To je to. Dobar je, dobar. Alright.